Selamat hari Minggu madi hita saluhna. Guarni minggu ta sadarion, ima minggu paduahon nung Epipanias. Dohok topik, naung gabe mamora dohita di bagasan ibana dina saluhutna. Tapu kama pare minggota, marede mahita siap bukede nomor 12. Marhite-hite guarni debata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni to di perbadia, na tumo palangit dohok tanoon, amen. Madok moleate mahamu diamai, na mangarorohita siang gonggoman ni hahulumon, jala na pausaton hita tu bagasan harajaon ni anak kaholongan ni rohana, haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan debata pargugo na sohatu dosan amanami na di banua gijang di papotohon hodo tuak kaparroha na siap purbai marhite-hite bitang naung tubuh anakmu nasa sadai sodangi marohanami asa hutadahami haporasyaon nasitongi marhite-hite ibana asa terbaik dohot hami mamereng hamuliaus sugut marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Marede hita siap bukede nomor 72.
ta sadarion ima sian pati parjulu dohok lapatanna. Pati parjulu au do jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au baenommu debatam. Dia do lapatan nii odo. Ikonu biar rohatta jalahu molong jalau pos mida debata asa mida nasana adong. Atong rak mangida gugu mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nau bartu pati mi. Amin. Mared dehita siap buku ede nomor 620 sada. Tatopoti madosat tanah gudangi martangiang mahita. Ali di batanami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum. Huhilalahami rikok doa sini roham di salut hami halak pardosa. Alanido ubayan nahu pasirep hami diri nami sadariod di julum. Jalahu pator topot hami tung najuk dohami manibil sianak ke dalammu nabadia songon biru-biru nalilui seunang pabali hami sia julum alani dosa nami aidang dihalomohon roham hamatiannya kapar dosa alai hamu boni roha doh lomoni roham do asa mangulu sesama saluhut hagiduhon doh pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadei anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahok masih ni roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagugon niton di perbadia. Asa tarapul situ tu rohanami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho baen hasangapod di guarmu nabediai. Amin.
baga-baga taringo tu hasasaan ni dosata. Songono do hatani Jahoba, unak koma biar, ayau do silulu hoko, nunga pola hujau goarmu, au napunaho, hasanga pon madi debatana di gijang. Amin. Marede hita sia bukwede nomor 437. Epistel diari mingguon, dienet sian pesalmen 40, mamuka sian 5 saha tu 10 sada, tajahama marsika soring. Mertua mabawa nama buat Jahoba di haposanna, jarana soolo marbalik paihuto sigijang rohai, akana paula-ula gabus. Dang lomo roham di pelias si potongon dohok si panganon di torahodo pingol huduasa dang dipangi doho pelias si tutungon dohok pardosaon dipangi dorohakku do patu pahol lomoni roham ali di batakku jada di parsitongan ni rohakku do pati mi dang hutabunihon hati gorammu di bagasar rohakku. Sayu pabua-bua doh hasit tongammu doh hatua ummi. Dakku porso asini roham doh habona rommi 7 hutan di nabulun. Ima sahatna. Mertua doakan atau mangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Marede hita sebukede nomor 220 sada.
ma haporsiau tai songon na hina tidak koni dongata sa haporsiau di sadok portibion rap mahitamat dok au porsia di debata jahuba idoama pargugona suhatu dosan natu mapalangit dohok tanoon au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabegabia siatot di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua torudung di tanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamu ne debata jahuba amanai pargugo na sohatu dosani disima ibana pai mamula sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok namate au porsia ditol di perbadia jaladong sadahuria nabadia huria atau nyala Kristen akan nabadia dohok dihasasani dosa dohok dihatai namadok mula mangulu dok sugut daging ni halak nong mate dohok dihanguluan nasora suda amin. Tapi gema ede puji-pujian sian paduan suara Allegra diulutan nong Kor Ama Immanuel.
Tikting namasa dihuriatta di mingguon tanggal 10 Januari 2026 na parjolo ruas natabba tajalo do gabe ruas ni huriatta ima keluarga manahan napi tupulu Evelina S boru Panjaitan Rapdot sada yanakon nasida boru naros yan HKBP Aik Nauli 2 Resort Onan Tukka Distrik 2 Silindung Inganan nasida di perumahan Anggrek Loka A10 Tolu Jalan Dalang nomor 48 RT Pitu RW 4 Kelurahan Munjul Manangwik Tolu Ernita Luis Kia Boru Damanik Namar Baju naros yang keuskupan Padang Paroki Santa Teresia Air Molek Riau tanggungan ni keluarga Inang R Pangaribuan Sintua N Boru Huta Galung inganan nasida di Jalan Pembangunan RT Sada RW Onom nomor 60 Manangwik 5 keluarga Hendrik Benyamin Jackson Silitonga Lydia Margareta Boru Tambunan Rapdot sada ianakon nasida bahwa naros yan HKBP Palmera Petamburan Resort Palmera Petamburan inganan nasida di perumahan Ciherang Indah Residence nomor 10 Tolu Kelurahan Sukatani Kecamatan Tapos Depok Jawa Barat Manangwik 12 Nanaeng Marbagas Tikting Parjolo Dohot Paduahon Neng Manjalo Pasu-Pasu Pabagason ma Situa Juandi Manik SH anak ni Amang Sintua Ampun Manik tubuh ni Inang Sarolina Boru Simbolon ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Jankes AD RT Pitu RW 2 nomor 22 Kelurahan Munjul Manangwik Tolu Dot Orwana Fiona Melina Jumalian Boru Sirait Esos Boru ni Amang Charles Sirait Nahinan tubuh ni Inang Frida Boru Gurning ruas ni HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna Sian Jalan Rawa Haur RT 2 RW Sada Jati Sampurna Pamasu-masuon di Patupa hari Jumat 20 Tolu Januari 2026 di HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna masuk pukul 10 WIB Tikting Parjolo Neng Manjalo Pasu-Pasu Pabagason ma Dipos Marisi Hamonangan Marbun anak ni Amang Jerman Marbun Nahinan tubuh ni Inang Nurliana Boru Sitompul ruas ni HKBP Cibinong Resort Cibinong Distrik 28 Deboskap Sian Huta Kampung Sawah RT Tolu RW 10 Sada nomor 5 Cibinong Dot Orwana Hilerin Nevelin Boru Ambarita Boru ni Amang Japikir Ambarita tubuh ni Inang Rumada Boru Tampu Bolon ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Taruna Jaya RT Sia RW 4 nomor Sada Manangwik 10 Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 7 Februari 2026 di HKBP Cibinong Resort Cibinong masuk pukul siawib Tikting Paduahon Naeng Manjalo Pasu-Pasu Pabagason ma Arif Mangapul Andreas Hutapea anak ni Amang Manahara Hutapea Nahinan tubuh ni Inang Tiur Malauce Fretiana Boru Matondang ruas ni HKBP Cibinong Resort Cibinong Distrik 28 Deboskap Sian Huta Pabuaran Asri Blok B Walu nomor 16 RT 12 RW 10 Walu Pabuaran Mekar Cibinong Dot Orwana Meliana Elizabeth Boru Sianturi Boru ni Amang Wilman Raymond Sianturi tubuh ni Inang Sintua Nurkaya Boru Pakpahan Nahinan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Munjul RT 4 RW Sada Manangwik Tolu Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 24 Januari 2026 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB Tikting Paduahon Neng Manjalo Pasu-Pasu Pabagason ma Edison Sialagan
anak ni amang hasoloan sialagan nahinan, tubuh ni inang Hotmaria boru ambarita nahinan, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Cibubur Walu, RT Sada, RW Sia nomor 54, Cibubur Manangwik 10. Dot Oroanna Eva Mertaria boru Siregar, boru ni amang Horas Siregar, tubuh ni inang Rosida boru Lumban Toruan, ruas ni HKBP Kirap Remaja Resort Cilengsi, Sian Huta Kampung Rawa Jamun RT 4 RW 4 Kelurahan Dayew Kelurahan Cilengsi, pamasumasuan di Patupa hari Sabtu tanggal 24 Januari 2026 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Pasaat ulos ulang tahun pa 50 tahun Pardongan Sari Peon. Sadarion Minggu tanggal 10 Januari 2026 di Parmingguan pukul 10 WIB. Patu paon ni huriado pasaat ulos ulang tahun pa 50 tahun Pardongan Sari Peon tu keluarga CH Sormin Borus Simbolon Manang Opung Gabriela Wik 10 Sada. Pandidion Nabadia Sadarion Minggu 10 Januari 2026 di Parmingguan pukul 10 WIB. Patu paon ni huriado pandidion nabadiatu sahalak poso-poso sian wiksada. Ibadah khusus Sadarion Minggu 10 Januari 2026 masuk mamuse ibadah khusus masuk pukul 10 WIB. Parguru Malua tahun ajaran 2025-1-2026. Sadarion Minggu 10 Januari 2026 masuk mamuse Parguru Malua masuk pukul 10.5 WIB maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Panitia Natal Ama Ina tahun 2025. Hari Senin 10 Januari 2026 Patu paon ni huriata do pembongkaran pohon Natal dohot dekorasi gereja dimulai pukul 10 WIB. Nani ulahon ni panitia Natal 2025 wik 4 wik 5 wik 6 dot parhalado utusan sian wik. Dewan Koinonia seksi sekolah minggu. Himbauan untuk orang tua yang membawa anak sekolah minggu agar tidak ikut masuk ke ibadah sekolah minggu kecuali yang masih membutuhkan pendamping. Dewan Diakonia seksi sosial. Tabuan mat ditangyakta akar ruas ni huria na di bagasan parsahiton songon naung tar surat di tik-tikta. Komisi Kasih hari Rabu tanggal 21 Januari 2026 patu paon ni huria do pelayanan Komisi Kasih masuk pukul siawib maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025 1-2027. Laporan parhepengon panitia pembangunan Boima Tajaha di Warta Naung Tatio B. Sekretariat Mamuka hari Minggu tanggal 10 Januari 2026 Sabtu 31 Januari 2026 di Patupa Huriata do penerimaan sidik khusus tu yanakon ni Huriata naung marumur minimal 20 tahun. Laos dibuan mas surat pengantar sian sintuawik, fotokopi akte lahir dohot fotokopi akte baptis, jala di pasaat matu sekretaris huria. Boa, nah di hari Minggu tanggal 10 Januari 2026 nasalpu, adong do musibah di rumah dinas pendeta Rohden F. Sitorus MTH, ima naroboh atap dohot plafon di bagasi, Moliate ma dituhatta maluado sian parmaraan keluarga nipaditata. Hombar tu kesepakatan di sermon parhalado paturehon ni huriata ma bagasi mengganti atap plafon dohot akana asing. Kurang lebih 2 bulan lelengna. Alani pidado keluarga Amang Padita Rohden F. Sitorus MTH tu perumahan Cibubur Indah 2 ima bagas ni keluarga
J siahaan boru Raja Guguk Wiksada, Molia tema di pasahat huriata tu keluarga nama ngalehon bagas ni nasidai gabe inganan sementara satu nasidung di pature rumah dinas paditata tuhata mama masu. Songoni matikting di mingguta sadarion, akatikting namangihut boy mata jaha natar surat di warta jemata. Mau lihat teh. Tagbeki ma kor wik pitu diudutian naon doho kor wik 10.
Marede tamu sesia bukwede nomor 277 laos tapapungu mapilia sadaa doho sadabi.
debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha porseaon hata ni Tuhata turpuk jamita si pahusor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion minggu paduahon, dung Epipanias, dung hapapatar, imana tersurat di buku sada Korintus, bidusada mamuka maisian ayat 4 sahatusia, sada Korintus sada ayat 4 sahatusia, tapai hutihu madibagasar rohat tadi. Madok mauliate doa utoktong di debataku. Siala hamu marningot asini rohani debata. Naung nilehon na tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Ai naung gade mamora dohamu di bagasan ibana di nasaluhu nai di sadok hatai nang disude pangatusion. Ai naung dipaho do dihamu panidangion nataringot tu Kristusi. Asa dada nahurangak kamu dinasa ragam mi basa-basa ni debata namai-mai manamahamu di hapapatar ritu hatta Yesus Kristus pahoton ni dohamu rodi ujung gabe sohasurahan diari ni Tuhatta Yesus Kristusi. Hapo saddo debata naung majohamu tu parsaoran dohot anaknya Yesus Kristus Tuhatai ido sahana. Hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di minggutas sadarion. Ala tongodo pehita nuaeng di bagasa suasana tau baru. Alani niulaha muse madok di tonga-tongata. Selamat tau baru madihita saluna. Selamat tau baru madihita saluhuna. Mauliate madi Tuhata asi marohani Tuhan sailam di pasu-pasu Tuhata mahita di tahun 2020 onomon. Hamuna kadonga saha porseaon somalla ganup tahun setiap bulan Januari nagabe penekanan ni turpu jamita di huriata HKBP ima maddo mauliate manang mengucap syukur sada nani igil di huriata di si asa sudehita ruas ni huriata HKBP madok mauliate tu debata sudedo ngolu taon hola pasu-pasu, holan asini rohani debata. Tarlobi dipatari partuhani ngoluta. Sia tahun naburuk, tahun nagok kenangat di ngoluta. Tu tahun nai baru, tahun naswa palata botodope, manangaha namasa di ngoluta di tahun 2020 onomon. Alani diajak kita asa sidok mauliate disude pasu-pasu asido tolongi rohani debata. Hamuna kadongan domutu nama dok mauliate ido, domutu ucapan syukurido,
nakturpukta sadarion suratnya Apostel Paulus tu huria Korintus maddo mauliate si Paulus tu debata ala ni godang ni pasu-pasu asidoho tolongi rohani debata napi nasahat ni debata tu huria Korintus nagodanga pasu-pasu di pasahat debata tu huria Korintus tarlobima pasu-pasu ni debata di turpuk taon di pasahat debata hatana tuhuriai di pasahat debata pangat tusio tuhuriai ai dia karina salpui nagodanga masalah nagodanga tantangan nagodanga liku-liku perjalanan hidup naniadopan ni huria Korintus dia karina salpui di bagasaka gaoro do huria Korintus masa ka perpecahan masa ka perbeda-bedaan alaya-alanya sidoho tolongi rohani debata sahat tutik kini turpuhon mardada doho dengan hak Kristenon di huria Korintus alani madok mauliate si Paulus tu debata belgani pasu-pasu napi nasahat ni debata tu huria Korintus molo madok mauliate si Paulus di turpuk taon laos aja kado turpuhon nang tu huria Korintus asadoho mahuria Korintus madok mauliate maka muliate ho sudia kapasu-pasu napi nasahat ni debata tunggu nasida dang alani gogo nasidai dang alani malo ni huria inoni alai di turpuk taon di dok tukolan ala hamorao ni debatado sudia kapasu-pasu sudia kasilas ni rohai dang ala hebat ni huria Korintus dang ala malonasida alai ala hamorao namorado tuhatai sude lengkap adong dibana alani hamorao ni tuhatai di pasahat tu huria Korintus dang na ala burjuni huria Korintus ubay boy na sida selamat sahat tunuain alai ala niasi doho tolongi rohani debatado lao saja kado turpuhon nak tuhita sude mahitao madok mauliate tu debata sude ngolutaon tukolat tadahalongangan pasu-pasu ni debatado agia sadape dang alani gogota dang alani burjuta alai mamora Tuhani dilihat Tuhani hamoraon na itu hita boy hita sehat selamat sahat tu tahun nai baru sadarion hamuna kadongan gudak pasu-pasu di pasahat debata tu hita dakolan tari par hita tu tahun nai baruon alai di parngolu siganu paripe torus do diasi de haholongi Tuhani hita dilihat Tuhani do gajangi umur di hita dilihat Tuhani do akaparianak kono di hita dilihat Tuhani do akaparabito di hita dilihat Tuhani do akanarikoti di ngoluta sude dangalani gogota dangalani morata alai tukolan alani hamorao ni Tuhani do mamora Tuhani dilihat nakanadongi di hita asa boy hita marlas ni roha sahat tunuan songoni mabelgani pasu-pasu na pinasahat ni debata tu hita alani patut hita ikosido mauliate tu debata ido na niulahon ni si Paulus madok mauliate ibana tu adopan ni debata mangihuto si Paulus ia dilihat debata pia kapasu-pasu na godang itu hita dang nadong diharapot tuhata tuhita hola sada diharapot tuhata asa tahamulatehon jalata puji Tuhani dingoluta ido alasan itu hata ubay dilihat Tuhani akapasu-pasu silas ni rohanda gudang itu hita alani tahamulatehon mapasu-pasu na pinasahat ni debata dingoluta halak na ulo madok mauliate tu debata imana manada balgani pasu-pasu na pinasahat ni debata tiba dohot sabaliknya jol mana bakol jol mana solo madok mauliate tu debata ima jolma naso manada akapasu-pasu na pinasahat ni debata tu sudehi taon takas mahita manada akapasu-pasu
na pinasahat ni debata tu hita. Hola boy pe hita merdala tu garejau daktarasa belgani pasu-pasu ni tu hatta. Hola boy pe hita mangan daktarasa belgani pasu-pasu ni debata tu hita. Hola boy pe hita marhosa daktarasam belgani pasu-pasu ni debata di ngol. Sudedo ngolu taon hola pasu-pasu ni debata. Alani patut kita ikko sidok mauliate. Patut kita ikko mamuji pasangap po Tuhata. Mamuji pasangap Tuhan do Apostol Paulus. Ala ni balgani pasu-pasu. Na pinasahat ni debata tu Huria Korintus. Dia karina salpui merbedai do Huria Korintus. Dia karina salpui terjadi aka perpecahan di tonga-tonga di Huria. Alay-alani asi do hotolongi rohani debata. Sahat tunuaing dengan gambar Huria Korintus. Alani madok mauliate si Paulus. Tuado panitu hatta. Tutu dakta boto ahananeng masa tu akatikinaneng ro. Dang di boto si Paulus. Molo sonari bana madok mauliate tu debata. Alani pasu-pasu na pinasahat di debata tu Huria Korintus. Alai sugut. Dang binoto dope ahananeng masa. Apostol Paulus madok di Ayasia. Hapos do debata. Lapatan na posrohatta di debata. Dangarong nasotar patu pa debata. Songo padongan yon ni debata di Huria Korintus nasay laong nai. Songo nido muse padongan yon itu hata. Nak tu Huria Korintus tu akatikin anengro. Molo saunari 10 Januari manauk tadalani tahun 2020 nomon. Sadar manang dak sadar kita. Ikona kuata. Gok suku-suku dongolutan waeng. Gok pergumula dongoluta sahat tunuaeng. Dakta boto hananeng masa. Manang dia nanek sedopata di tahun 2020 nomon. Suku-suku rohata. Aladang adong jaminan na pasti dope di ngoluta. Manang ahananek sedopata di tonga-tonga di tahun 2000. Nian ngagodang akaperamal. Na mencoba majaha akahanan yang masa di tahun 2020 nomon. Alai sudai hola ramalan dangadong napasti. Sudai hola dugan dangadong napasti. Gudang ahli madok masa do pihak kabajir di tahun 2020 nomon. Masa do pihak bencana di tahun 2020 nomon. Lam tu hati na do pengolu-ngolu di tahun 2020 nomon. Alai sudai hola ramalan, sudai hola dugan. Na pasti hatani debatado nagabi senjata gogo dihita mangudu tinggal meluta tu tahun 2020. Tuhata madok diturpuhon haposado debata naum majuham debatado na majuhita taripat siap tahun naburu 2025 tu tahun 2020 nomon di bagasakai pason di bagasan las niroha ala debataro nama jauh mabuat kita siap tahun naburuhi itu tahun naik baruan totu debataro na menjamin nang keselamatan di tahun naik baruan ido asa dido diturpuk tahun haposa do debata naum majouham dijauhi ta siap tahun naburuk tu tahun naik baruan pos rohata di Tuhani haholongan donganan ramotan di Tuhani do hita alanya kamanginang dak perlu behita mabiar dak perlu behita boha-bohaon pos do rohani Apostol Paulus ramotan donganan di Tuhani do muse Huria Korintus tu akatikin anengro nak pedia karina salpui godang masalah tantangan alai tu akatikin anengro lam tabani Tuhani do pia kapasu-pasu akasilas ni roha di tonga-tonga di Huria molo petung dia karina salpui di tahun naburuhi godang akan masalah tantangan natadopi di ngoluta di tahun 2025 alayala Tuhan itu nama jauhita siap tahun naburuk taripat tu tahun naik baruan pos rohata di Tuhani iba nama jaga hita madongani menjamin keselamatan di tahun 2020 saina tabani Tuhan itu akapasu-pasu silas ni roha di hita unang mabiar hita songo padongan yon ni debata di hita di tahun naburu 2025 songo ni do muse debata madongani masu hita nang di tahun 2020 nomon alani rikotita ikot torus sidok mauliate tu ibana sudai dangalani gogota dangalani morata
tukkola siak kamoraon ni Tuhani do. Namora do Tuhani, siak kamoraon ni Tuhani, dilea sude akan arikoti dihita. Alani borha mahita. Taudutima perdalanan ningoluta di tahun 2020 nomon di bagasa kai pason di bagasa las niroha toktong marpos niroha hita sai nadonganan ni Tuhani do hita madalani ari-ari ningoluta di tahun 2020 nomon amin martang yang mahita ale Tuhan debata manamina marhabang sa di Banua Gijang mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan nunga dipakulingi hohami marhiti hatam na pinasahannya Apostol Paulus tuhuria Korintus jalaido tuha kurajumi hami nakatap tuhami marhiti hatami tuha diigil di pangidoho cia kami asa tok-tok kami sidok mauliate disudia kapasu-pasu na pinasahatmu tuhami nagoda nga pasu-pasu di pasahato tuhuria Korintus nagoda nga pasu-pasu di pasahato nang di tonga-tonga ni huriam hakabipi cibuburon alani tuha mga lopitanga kami tuado pamunadadiay maka mulatehon akapasu-pasu ni jala mangido tu akatikinan engro lam tabaya kasilas ni rohai dihami tabaya kapasu-pasu dihami asa toktong marulupuluk marlas ni roha kami mamujiho nak tu akatikinan engro pe Tuhan toktong go pesihol rohanami toktong matuhasay pakuling ingolu nami asa hatami nagadi haddang abatabat dingulu nami asa nang manibil hami siya dalam munasitongi ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang di minggu nami sadario Tuhan kubak kami tu adopamu akka pardalanan ningulu nami doho keluarga nami asiroham iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada wabatabat pada waparsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami tabay matuhan nakapasu-pasu akasilas ni rohai dihani asa toktong las rohanami mamujiho nangakayanak ko nakapahopu na pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami manang di dia bina sida maringanan nadao manang najonok siak kami ramoti na sida saluna tabay nangakasilas ni rohai asa anggiak marhitesian itu halam ditadana sida sido tolong ho matuhad dongan nami mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami baina kabagas nami tuha bagas silas ni roha dihami lumobi mamujiho alani tuha di bagas hatikion mangalopi tanga kami Tuhan nanaing udutan nami mapardalanan ningolu nami di tahun 2020 nomon tangamu nabadiai ma Tuhan napabor hatok kami madalani hari-hari ningolu nami di tahun 2020 nomon jala tangamu nabadiai ma Tuhan nama nomu hami di ujung tahun 2020 nomon asa sahat kami tu ujung tahun jala tari parmusetu akatau tahun naik pasahato mudo Tuhan hodo tuha pos ni rohanami hodo tuha pangaduan nami asiroham kabaya kasilas ni rohai di keluarga nami di tahun 2020 nomon baik ma tahun 2020 nomon Tuhan tau pasu-pasu silas ni roha di tonga-tonga ni ngolu nami bi suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion nunga hutangi hok kami marhite tikting warta di tonga-tonga ni hurian godang na naik si hamulate honon nami godang nang na naik si pangidon nami tu adopamu tarlobi ma Tuhan dina martabata bakaruas ni huriam hakapipi cibuburon tarlobi ma Tuhan keluarga manahan na 70 inang boru pajaitan doho sadada dana boru dinasida narosian hakabipe aek nauli onatuka suak songoni nang di si Ernita Luis Kia boru damanik narosian keuskupan Padang nang di keluarga Hendrik Benjamin Jackson Silitonga inanami boru tabunan doho sadada dana bawa narona sida sian HKBP Palmera Petamburan asirohat Tuhan di sude akadongan nami naro martaba ruas ni huriam HKBP Cibuburon lam tabaya kapasu-pasu silas ni rohai di tonga-tonga ni keluarga nasida dongani ramoti nasida Tuhan di tonga-tonga ni huriam asanggia marhitesian lam ditada nasida asido tolong
Suak songoni matuhan nang disakap rencana nyana doho boru ni huriam. Nanaeng majalo ka pasu parbaga soto akatiki nanaeng ro. Tarlubi matuhad dia manami situa juan di manik doho orwana Fiona boru sirait. Suak songoni di sidipos marisi hamonanga marbun doho orwana Hileri novelin boru abarita. Nang di si Arif mangapul hutapea doho orwana Meiliana Elizabeth boru sianturi. Nang di si Edison sialagan doho orwana Epa Martaria boru siregar. Asiro hatuhad dia kasakap rencana ni anak doho boru ni huriami. Sai pasu manasida dia kari nabi nuhul dasida. Pakai matuhan huriam hakabipe cibuburon. Parhitiamu mangapeho pasu nasako itu nasida. Asa gaderi penatar pasu. Ripe na berbahagia marlas ni roha nasida tu akatikin anang roh. Nak tu akatikin anang roh tabaya kasilas ni roha di nasida. Asanggia marhitesian itu halam ditada nasida asido tolong. Suak songoni matuhad di minggu nami sadarion. Huwa kami tu adopamu ruas ni huriam. Nanaeng majalo ulus ulang tahun pa-50 pardonga saripeon. Ima keluarga amak siregar inang boru sibolon. Asiro hap Tuhan molo di pasahat turiape ulos ulang tahun 50 tahun tu amanami. Las ni rohani huriaboy Tuhan jala elehelek pangiduan nami tu adopamu. Lam tabay Tuhan akapasu silas ni rohai dinasida. Tabay gajang umur asanggia marhitesian itu halam ditadana sida sido tolong. Suak songoni matuha di minggu nami sadarion. Nanaik patu paun ni huria padidion nabadia. Tu poso-poso na pinalumehomu di keluarga si manihuruk inanami boru libong asiro hap Tuhan. Pasu danak na pinalumehomu di keluarga nasida. Asanggia gade ruas naburjui musai di tonga-tonga ni huriam to akatikin anang ro. Pargogoi nang natorasna. Asa margogo natoras manogunogu dana hihobar pulau moni roham. Suak songoni matuhan nang dia kadongan nami ruas ni huriam. Namar ningot dia ka ulang tahun nasida. Ulang tahun hatu tubuh doh ulang tahun pardonga saripeon. Asiro hap Tuhan. Nak tua katikin anang ro pelam tabaya kasilas ni roh gadang nyumur. Dohot hahi pasoni di nasida. Asanggia marolopolo marlas ni roh nang nasida mamuji pasanga poko. Hodo tu hapos ni rohanami. Pasu nang aka keluarga nasida. Suak songoni matuhan nang di minggu nami sadarion. Macai torop akar was ni huriam na di bagasap parsahiton. Tarlobi matuhad yamanami. Amang kasi majuntak weksada na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna. Nang diamanami na poso padita JL Tarigan. Sian weksada na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna. Nang dia manami amak telubis wek 2 na tongon wengok name di RSP di nang dia manami amang J pangaribuan wek 4 na tongon wengok name di rumah sakit Mitra Husada. Nang dia manami amang R Batubara wek 5 na tongon wengok name di rumah sakit Pasar Minggu. Nang dia manami amang telubis wek 5 na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna. Nang dinanami naksitua we pasaribu boru sibuya we walu na tongon wengok name di rumah sakit Ridwan. Nang dinanami nang di si Elizabeth boru nenggolan weksia na tongon wengok name di rumah sakit Haji. Nang di si Elja boru parapat na tong sian wek 10 na tongon wengok name di rumah sakit Duren Sawit. Nang dinanami naksitopul boru saing sian wek 10 na tongon wengok nami di rumah sakit Harapan Bunda. Nang dia manami amang Jea Barita wek 10 na tongon wengok nami di rumah sakit Koja. Asiro hap Tuha di sudia kadongan nami namar sahiti. Sai surduku matuha tanga munabadi nagok pasu-pasui. Macam apa matangnya kadongan nami namar sahiti. Masih holo pehami Tuhan lianomu akagajang nyumur. Lianomu hamalumon. Ngasanggia takatik kinanang roh. Boy hami toktong marulupuluk marlas ni roh hamamujiho. Suak songoni matuhan. Nang akaragami kegiatan pakubasion. Na naik patu paun ni huriam.
Terlebih Tuhan di bagasa saminggon, sermon BPH, sermon parhalado, komisi kasih, dohot diakoni sosial, nang dinamang guru honak ke puji-pujian, na naik patu begi honon ya kapungan korni huriam, na pos dorohanami Tuhan, di sudea kapak kobasio na naik patu paun ni huriam, sai homa Tuhan mamasu-masu, dongani rupi huria patu paho saluhu nai, asa merdala dohot dengan ho Bartolomeo ni roham, pada wakaulau ni sibolis, molo tungadong na naik manggugay huriam, asanggia sonak seharibu-ribu kami, marlas ni roha toktong mamuji pasangat pokok. Satokin nai Tuhan nai ngudutan nami acara nami padidion nabadia doho pasaha ulos ulang tahun 50 tahun. Toktong go kami mangido Tuhan jongjongi toktong parmingguan namion. Asa toktok sadahan nirahutani holomu marlas ni roha mamujiho. Nang dina mula behamian no tubagas nami sahat tutangam madang doto dinami. Dongani ramoti pasu-pasu kami saluna. Jalo matuhan ilihilek pangiduan namion. Marhite-hite guarnya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dina marede hita laos tapapungu mapelian napadua hodoh peliat tu pembangunan. Marede mahita.
Pinamarede hita bukuede 146 ayat 1 dohok 2 laos Roma tujolo natoras ni poso-poso nanang majalo padidion na badia. Marede mahita. Oh Jesus, alia manamina di Banua Gijang, narodo kami tujulom mabuad danahon. Saya si maroham, jalo maibana gadi anak komu, pasu-pasu jala pargugoy maibana, mangyahi hangulwa sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamu akadongan nama buat danak sididionon, tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia portibion ninna doa kasisiana pudai hamu masaluhu bangso didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak dohot tor di parbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhu nahutonahon itu hamu jalai ngokma sai dong anakku do hamu ganu pari rasi rasa roa jalihas yang anon manangisena porsia dohot ni didi dapotak kanggoduan alaina so porsia hona uhum sugut. Tangihok kamu madohot hatanatar surat di surat ni si Markus. Adong maka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di picang akasisian na ima nama buat nak kadak danahi. Jadi dung dida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma. Lo asamu makadak danahi rotuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songoni do harajau ni debata. Na tuturo na hudohot tuhamu. Manangisepe. Anggo sosongo dana ibana majalo harajao ni debata dang bongo tibana tusi dungi di haul makada danahi dia peho matangan natunasida mamasu-masu nasida atong hati dako kamu majolo hata ha porsia tai rak mahamu madok au porsia atong alusihamu manahusukut tonot tuhamu di pangido hamu nuang didio dana hotu bagasan nina hina porsiamuna naulo do hamu mamudayana komunaon asa diboto jala di huton ibana hatani debata naulo do hamu marsuri bana tu gareja dohot tu perguruan ni huria Protestan asa gade ruas na mangolu ibadah di Tuhan Yesus Kristus atong kapasaha may ibana tu debata marhite-hite padidion na badiyay. Tidur kan inangnya.
martangiang mahita ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasahat tami dak danahot tuho jala di cakokodo ibana gadi anak komu marhite-hite padidion nabadiyai asa masuk tuhurian halak Kristen ibana di tanon jala gadi paniat di hanguluan na saliling-lilinga asi maroham doho dinatoras nidak danahon sai pargogoi jalajari mana sida manugu-nugu dana hotuho asarap na sida taruli diaka artani harajaum amin hudul mahamu marede mahita bukwede 147 Dihamua manami-nanami nuaik saha mahita tuacara pasaha ulus penghormatan 50 tahun pardonga saripeon keluarga Amang C. Siregar Romana sida tujulu. Dihamua manami-nanami huria HKBP Cibubur parjolo sahali madok mauliate mahita tutuhata alasi dohot tolong rohani Tuhan boy hita marpungu di mingguta sadarion naik pasahaton di huriata ulos penghormatan tu keluarga Amak Siregar ala naunggok 50 tahun pardonga saripeon nasida molo di pasahat turiata penuaing uloson dalata daw mangilo tutuhata anggia lam ditabay Tuhan akapasu-pasu akasilas ni roha hahipason di tonga-tongani keluarga nasida tu akatikinan ro alani di hamua manami-nanami tarlubi Amang Siregar doho inang lasma rohani amang molo tuk songono penuaing natar bahuriata ba unang mabere ngamak siya nilanya alay bere kamu ma las ni rohani huriata mangapehon ulosot Tuhamu jala pangido adot tuado pani Tuhan anggia lam ditabay Tuhani akapasu-pasu silas ni roha di tonga-tongani keluarga muna naktu akatikinan ro alani di bagasan las ni roha pasahaton ni huriata ma uloson marhite hatani Tuhan pesalme 20 ayat 6 pinuji majahuba ainunga ditangihon suara ni sobba-sobbaki pinuji majahuba ainunga ditangihon suara ni sobba-sobbaki terpujilah Tuhan karena ia telah mendengar suara permohonanku amin.
di namarede hita bukwede 223 ayat sada. Husoba ho Tuhan laos jongjong mahita saluna. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele na dengga dohok na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyanan nilihomi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo may gabi wap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajaomu. Dito nga tongani huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami godang sileo-leomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaomu, sai sau malomoni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang, leo matuhami sadariok kangolua siapari, sesama dusanami, songo panesanami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Shalom, oras madita saluna, tujolo mahita masih jalangan, upangidohami tu keluarga natardidi doho amang siregar, tujolo mahita masih jalangan.
semua